Bwswk kwpal kaham naidi obo. Kisa thupi kholop phunukgwi sir. Buma bai gift rijak gari yang phunukgwi do. Wah. Mo khe bini ama, bumung tamo khe sagri sir nini? Chondon. Para khe? Dhalai district Soilengtani. Acha, nini ama bai gift rijakmani omo da puila nakhe omo se swkang teibo rijakha? Age bo rikha. Tabuk khe mo tei kaisa riphikha ta. Puila o tamo rikha? Age bo Maruti no rijak. Duita duita manjak? Hwnkhe tai tamo tamo mankha sakha do? Tai to maya aswkno mankho. Madam bumung sakha do kisa? Radharani Debbarma. Radharani Debbarma. Nini bwsa khorok bwswk? Kwnwi se takhuknwi ang bwsa. Obo kusu. Omo khe bono dang bai pairikha sakha do? O ang kisa samung khaimano pension thangkha kisa rang mankha. Abo ri rikha ba. Sam yakti nakha? Eko bongni mung san thangliya o maya songni. Yakti nang nakha ta, nakha ta. Bahai kwlai da romkha? Kwlai bo hinmaya, dam bo hinmaya, thik khai no rikha bwla no. Bahai sakha de, bini yaktwi bui paina hinwi tongnai rok hwnkha khe, tei tam sana muchung. Bo bisi juisa tei kok sama rok juisa tei hisab potro thik khe riya, bini yaktwi gari ta paiwi di hai de sana muchung. Boro tai bo bo masi mannai obo, ang tak kaisa paikha, nokha bui tei phaiphiyano bini oro. Nini bwsla okra da kusu? Kusu obo. Nini tei khoroksa hwnkhe tam rikha? Bono khe building nok tangwi rikha. Hwnkhe bwsla no scooty pai rikha taklai no. Busuk no? Ba, bwsajla okra no khe nok, bwsajla kusu no khe duita gari. Nwng khe tam nakha? Ang khe mungsa phano naya, nawi tang khe bwswk wngkha. Bwswk khe rohorkha sakha di madam no? Obo kom khe ri rohorkha ang borok no. Tei chini borok bai borok ba kisa misa help rok khainai, kisa misa borok no bo discount rok ri rwkha. Tei borok no bo swng nai di, offer da man manya, offer mankha borok bo. Ani satokya abo tabuk hai da. Pura khulogwi sai rwsi ta bui bo bwswk khe pai rwkha khwnathung. Matro borok no 2.5 lakh bai no ri rohorkha chwng gari. Dui atpa no bai ri rohorkha ta. Bumung phone number set. Mansi Debbarma tei ani screen o number ri rwno 8974127143. Hello guys, tini hwnkha khe Mansini. Joto yapha khorok bai sinai. Bono tabuk do khulok rwsi di. Kasiri sir. Dago moi hambai, kaham kwrwng khe thalai di, shanti khe thanglai di, dukho kosto rok ta wnglai thung, kaham khe sogwi yang thung, tei sogwi khe ang kisa call khai ridi. Adi. Kar rok hai sinai? Kar rok hai sinai. Do khulok de ko. Kaham khe khulok di. Kasidi, kasidi, madam, do hambai, belai hambai. Kostoni phol ba aram khe thanglai di. Do. 40 bosor yasa, 50 bosor yasa nong gari rok kun ta nosto wng thung thung, na? Do, do, hambai kha. Kostoni phol wngkha khusi. Hingke khajang tate usong, buma buphano twinai chalokna muchungkha khe norok bo haino kosto khlainai, rang ajidi, gari paidi, buma buphano twidi. Hingke? Bwslano kana muchung hwnwi bobo gari personal kana muchung hwnwi bwslano bobo gari pai rwkjajakha. Aswk suk, mane je sukmani borok bo paijajakha, tak khe bo khusi wngkha, bwslano gari kaisa pairwi mankha ba. So, norok bo nini buma buphano khusi khe tonna muchung kha khe jeta gari painai hwnwi uansuk tongnai rok, chini Pallavi Motors o phaidi, stock bo available tongo, tei stock no phuruk lai hwnwi sidi. Alto K10 silver color ni CNG plus petrol, oboni 6 lakh price, hwnkhe tei mo 40,000 bai no norok nogo twlang mano. Obo hwnkhe Victoris CNG plus petrol blue color ni, oboni dam wngkha 15 lakh, obo norok 1 lakh rwkheno nogo twlang mannai. Yango tongo Brezza top model, oboni price wngkha 13, hwnkhe norok obo 1.5 lakh hwnkhe no nogo twlang mannai. Omo khe Victoris top model, oboni 1.5 lakh rwkheno norok nogo twlang mannai. Omo bo bini price wngkha 18. Dzire VXI petrol, oboni dam wngkha 10 lakh. Hwnkhe norok mo 90,000 rwkha hwnkhe no nogo twlang mannai. Omo khe WagonR white color ni, oboni price wngkha 6.5 lakh. Hwnkhe obo norok 50,000 kheno nogo twlang mannai. Yango tongo Eeco gari, borok hwnkha hwnkhe only 70,000 kheno delivery twlangnai tongo. Ang delivery rohornai tongo borokno. Dam bwswk wngkha omo? Omoni dam hwnkha hwnkhe 7 lakh 30. Hwnkhe obo 70,000, hai khe 80,000, hai khe 90,000 kheno nogo twlang mano norok. Omo khe Swift VXI CNG plus petrol, obo hwnkhe 8 lakh, hwnkhe norok obo 90 hajar kheno nogo twlang mano. Yango tongo Dzire kosom colour ni Black Beauty, white rok ni sai obo teha naithogo black colour ni, ang hamjakmani ta, norok boda hamjak jara black colour ni tei Dzire ni bisingo obono sunroof gwnang. Phiya ba amo petrol wngnai, CNG man glak. So jara jara nang tongnai rok contact khai mano, oboni price wngkha 11 lakh tei oboni down money 1 lakh rwkheno norok twlang mannai. Iko omo hwnkhe Fronx Nexa ni gari do, jara Fronx, Baleno, XL6 naharna hwn tongnai rok ang bai kwrwng mano, chini oro Nexa ni gari bo mano tei Maruti Suzuki Arena plus Nexa. Fronx ni dam wngkha 9, 9.5 lakh do, hwnkhe obo norok 1 lakh rwkheno nogo twlang mano. Nwng da pai bo? Ang actually Fronx jodi naharna hwn tongo, ang Fronx naharnai, Fronx hamjak sugo ang Nexa ni gari. Phachi di bun gari kai tong. Last o laisi hani bujagan nwng. Norok oro gari bo sui tong thangmani aram khe nai nani. Pura mar khe so. O jaga lama gana o showroom kotorma khe Maruti Suzuki Arena hinwi swijak. Ikoro hwnkha khe yango Agartala Chandrapur thangmani. Hwnkhe yang hwnkha khe Rani Bazar o thangmani. O lama gana o bong showroom kotorma. Oro bo gari tongo. Hwnkhe o bongni ta kaisa godown bo tongo, ayang saka bo tongo, yang tola bo tongo, gari obab kwrwi kwbangma si gari. Mano omo location Assam Agartala Road, Khoyarpur, Dolora Panchayat gana o. Hwnkhe contact khai di, ang location norokno send khai ri rwgwno. Hwnkhe tini baksa sinai jotono hambai.